Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче суйлӑпӑр. Ҫак куна Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем черетлӗ сессире палӑртрӗҫ. Сасӑлав епле иртесси суйлав комиссийӗнчен кӑна мар, тӗрлӗ шайри ертӳлӗх яваплӑха туйса ӗҫленинчен те нумай килет. Республика ертӳҫи Олег Николаев суйлав саккун йӗркипе уҫҫӑн иртмеллине пӗрре мар каларӗ. Тата пуҫлӑх пулма шут тытнӑ пур кандидата та вӑл пӗр-пӗр партире тӑнипе тӑманнине пӑхмасӑр пӗрешкел майсем туса памалла. Яваплӑ лава кӳлӗнес текенсен чӑн малтан район-хула шайӗнче суйлав али витӗр тухма тивет. Урӑхла ӑна муниципалитет фильтрӗ теҫҫӗ. Эппин, кандидатсен халӑхпа тӗл пулмалла, суйлавҫӑсене хӑйсен программипе паллаштармалла. Кунта вара вырӑнти ертӳлӗхрен нумай килет. Муниципаллӑ пӗрлӗхӗсен ушкӑнӗ пирӗн организаци, вӑл 317 муниципаллӑ районсене, поселенисене пӗрлештерсе тӑрать, пурне те пӗр пӗрлештерсе тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр енчен ҫак майсемпе усӑ курса пирӗн ҫак ӗҫе хутшӑнмалла, эпир аякра нимле те тӑрса юлаймастпӑр. Ҫак питӗ кирлӗ ӗҫрен йӗркелесе пыма хамӑр ҫине илме хатӗр ҫак ӗҫе туса пыма. Вӑл эпир шутланӑ тӑрӑх район администрацисенче пирӗн актовый залсем пур, пирӗн условисем пур, презентаци ирттермелли майсем пур тата ытти те. Вот эпир шутлатпӑр, ҫавӑнта район администрацийӗнче пирӗн муниципаллӑ пӗрлӗхӗсен канашӗ ертсе пынипе пурте пӗрле пуҫтарӑнса хӑйсен программисене кӑтартма пултарӗҫ пуль тетпӗр тата вӗсем регистрацине тӑман пулсассӑн та вӗсене регистрацине хӑйсен программипе кӑтартма пултарӗҫ пуль тетпӗр. Ну, ҫавӑн пекех, паллах ӗнтӗ, кунта эпир хутшӑнтарасшӑн общественность, уйрӑммӑнах эпир старостӑсем пирки кӑсӑкланатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал пысӑк мероприятие эпир хутшӑнма хатӗр. Вырӑнти влаҫ халӑха чи ҫывӑххи шутланать. Ял-хулана хӑтлӑх кӗртмелле-и, ҫул таврашӗ сармалла-и е ытти кулленхи ӗҫсем тумалла-и, ҫынсем чӑн малтан вырӑнти ертӳлӗхрен пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Вӗсем вара суйлав тапхӑрӗнче те халӑха пулӑшма хатӗррине пӗлтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.